السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Veya bundan dolayı Allah-u Teala'ya şükürlerimizden bahsetmek istiyorum. Allah-u Teala'nın lütfuyla Amerika ve Kanada calsaları geçen 2 haftadan beri devam etti ve şimdi tamamlandı. Bu calsalara katılımım nedeniyle direkt olarak bu cemaatlere hitap etme fırsatını buldum. Oradaki mülakatlardan dolayı cemaat üyeleri ile ilgili olarak birçok konuları ve bu cemaatlerin ahlaki durumlarından haberdar oldum. Böylece farklı meselelerde cemaati yönlendirmem daha kolay oldu. Esas itibariyle hidayet vermek daha da iyi oldu. Benim Amerika ve Kanada calsalarım faydalı oldu ve bu Amerika ve Kanada turlarım nedeniyle dua etmekteyim ki hem kadın olsun erkek olsun cemaat üyeleri ne faydalanma fırsatı vermiş olduk. Buna ilave olarak Müslüman olmayan ve Ahmedi olmayan ve bilinen kişiler, ülkenin bilinen kişileriyle tanışmakla cemaati onlara tanıttık ve ayrıca Allah Teala'nın lütfuyla her iki yerde de böyle fırsatları bulmuş oldum. Elhamdülillah her iki ülkede de bu nedenle çok iyi işler yapıldı. Her iki cemaatler de dışarıdakilerle ilgilerini arttırdılar. Bu nedenle bugün sizlere bu konuyu belirteceğimden bahsettim. Normal olarak orada calsadan sonra ki konu Allah-u Teala'ya şükretmekle bu calsaları kapatmış olduk. Hepimiz bu calsalara katıldığımız için Allah-u Teala'ya şükretmemiz gerekir. Hatta daha fazla
Allah-u Teala kendi lütuflarını, nimetlerini bu calsalara verdi. Elhamdülillah bu calsalar nimetlerle sona erdi ve bütün övgüler Allah-u Teala'ya layıktır bu nedenle. Böyle olunca devamlı olarak söylediğim gibi Amerika ve Kanada calsalarında calsaların amacı kendinize ilahi değişiklikler yaratmaktır. Bu olaylar o esnada gerçekleşir. Calsalara katılmakla kendinizde ilahi değişiklikler meydana getirirsiniz. Hatta bunlar kısa dönemli değil, sonsuz olarak sizde kalmalı ve elimizde geldiği kadar bunlar hayatımızın bir parçası haline gelmesi için çaba sarf etmeliyiz ve ben bu konuyu defalarca söylemekteyim. Bu açıkça bu konuyu Allah-u Teala'ya şükretme konusunu açar. Bu konu tamamen genişlediğinde orada kişi devamlı olarak Allah-u Teala'nın nimetlerini almaya devam eder ve bu yolla bir nimetten, bir lütuftan öbür lütfu daha diğer lütufları da almaya çalışır ve alır da ona şükredenlere söz vermiştir ve Allah-u Teala la eşenkenum la azadennekum, eğer bana şükrederseniz ben size daha da fazla veririm der Allah-u Teala. Bu nedenle Allah-u Teala'nın nimetleri öylesine artırır ki Allah-u Teala'ya şükreden insanların bu nimetlerini artırır. Ahmedi Müslümanların önünde bundan daha fazla ne büyük mükafat olabilir? Bu çağda o bizleri bu çağın imamını kabul etmemizi nasip etti. Bu imam bizi dindar bir değişikliğe ve salih amel işlemeye yönlendirdi. Bu nedenle her Ahmedi bu noktayı anlamalı ve Allah-u Teala'ya şükretme meselesini anlamalı ve Allah-u Teala'nın mükafatlarını ve nimetlerini almayı anlamalıdır. Biz şükürsüz olanlardan olmamalıyız. Allah-u Teala'ya şükretmeyenlerden olmamalıyız. Böyle insanlar Allah-u Teala'nın gazabını ve kızgınlığını alır. Bu ülkelere geldikten sonra Allah-u Teala sayısız nimetleri verdi sizlere. Ve bazı insanlara çok büyük nimetler verildi bu nedenle. Birçok kişilerin bu ülkeye gelmeden önceki durumlarına karşılaştıracak olursak onlar daha da ilerlediler. Yine calsa konuşmalarımda da belirttiğim gibi birçok insana Allah-u Teala birçok imkanlar hazırlamıştır bu ülkeye gelmek için. Bunun sonucu olarak dünyevi durumunuz daha da iyileşmiştir. Bu da Ahmediyetin nimetinden dolayıdır. Böyle insanlar Allah-u Teala'nın gözünde buraya gelip de onlar Ahmediyet için gelerek burada yerleştikten sonra cemaatten kendi ilişkilerini keserler. Bunlara Allah-u Teala'nın gazabı iner. Her neyse cemaatin böyle kişilerle hiç alakası ve ilgisi yoktur. Hiç bunlara aldırış bile etmez. Böyle insanlarla ilgili olarak Allah-u Teala kendisini onlardan ve onları ayırarak cemaate nimetlendirir. Her Ahmedi aklında bulundurması gereken bir şey vardır ki o sadece ne zaman şükür edebilir gerçek olarak? Onlar daima bu noktayı Allah-u Teala'nın bu noktasını Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için
yaratılışın amacını göz önünde tutarak bir Ahmedi dindar değişiklikleri kendisinde edinmelidir. Sizler bu usvayı, yani bu modeli, bizim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini, önümüze koyduğu örneği takip etmeliyiz. Bir hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem akşamın gelmesinden önce bütün Allah-u Teala tarafından gün boyunca aldığı bütün nimetlere şükreder ve bütün övgüler Allah-u Teala'ya aittir der. Bütün bu nimetleri bana, bütün bunları veren, sonsuz nimetleri veren Allah-u Teala'ya şükrederdi bütün gün boyunca. Allah-u Teala'nın hatırlanması ve onun ona şükür vardı. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ibadet şekli buydu. Yine hadiste de ibadet ederken öylesine uzun dururdu ki ayakları şişerdi. Ve ona niçin bu kadar zorlukla karşılaşmaktasınız dediğinde Allah-u Teala'ya şükretmeyeyim mi demişti Hazreti Ayşe'ye. Onun içindir ki Allah-u Teala'ya şükredenlerin görevi aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini taşımalı, onları yerine getirmeli ve Allah-u Teala'nın sözüne nail olmalıdırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap ederek Allah-u Teala "Fatta'uni yuhibbukunullah", yani beni takip ediniz ve beni takip ederseniz benim usve-i husana, yani güzel örneğimi takip edin. Ondan sonra Allah-u Teala tarafından sevilirsiniz. Eğer beni takip ederseniz Allah-u Teala'nın sevgisi sonuç olarak da size daha da nimetleri verecek ve daha da nimetlendirecektir sizi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadece şükür etmekle kalmayıp nimetleri alırdı. Herhangi bir problemlerden çıktığında Allah-u Teala'ya şükrederdi. Öyle ki küçücük bile olsa, küçük meselelerde bile olsa Allah-u Teala'ya şükrederdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şükürlerini en yüce seviyede gösterirdi günlük hayatında. Buna ilave olarak da daima Allah-u Teala'ya şükrederdi. Bu gerçek bir şükürdür ve bunu yerine getirmek için çaba sarf etmemiz gerekir. Bu öyle bir şükürdür ki Allah-u Teala'ya, bunun üzerine Allah-u Teala daha da kişiye daha da fazla nimetlendirir. Allah-u Teala onu, bu mükafatı, Allah-u Teala'ya şükreden kişinin mükafatını kat kat artırır ve böylece başkalarından ziyade bu şükür kendisine de fayda verir. Allah-u Teala'nın bizim şükürlerine ihtiyacı yoktur. Bir yerde Allah-u Teala şöyle der: kim Allah-u Teala'ya şükrederse bu şükrün faydası kendisinedir. Şükürsüz olan kişi unutmamalıdır ki Allah-u Teala'nın herhangi bir şükre ihtiyacı yoktur. Bu nedenle bir Ahmedi öyle şükürü ortaya koymalıdır ki orada farklı farklı şükürler vardır. Günlük olarak bu nimetleri, şükrünü arayınız, bulunuz. Farklı farklı meselelerde, şükürlerin meselelerinde kişi araştırdığı bu nimetlerin şükürlerinde bir Ahmedi bunu araştırdığında, gerçek bir mümin bunu yaptığında o kalbinde gerçek şükürü ortaya koyar. Dilinizle teşekkür edersiniz. Kişi Allah-u Teala'ya şükrettiğinde onu över ve sözleriyle de, diliyle de yerine getirir. Daha da kişinin amelleri ve hareketleri vasıtasıyla şükürlerini ortaya koyar.
Bu yolla bütün kişinin bütün bedeni, eğer bir kişi şükretmek istiyorsa kişinin bütün bedeninin parçaları, bedeninin bölümleri bu şükre dahil olur. Kişi kendi şükrünü bedensel olarak da ortaya koymalıdır, şükürünü. Kısacası bu Allah-u Teala'ya şükretmek daima unutulmamalıdır. Allah-u Teala'ya şükür kişiye verdiği nimetlerden dolayıdır. Allah-u Teala kendisine gösterilen şükrü yerine getirir. Bu nokta akıllarda tutulmalıdır. Kişi şükrü Allah-u Teala'ya şükrettiğinde o bütün geçmiş konuları da hatırlamalıdır ve ayrıca o sonsuz tevazu göstermeli ve Allah-u Teala'ya bu şükürle boyun eğmelidir. İkincisi, bu şükrü ortaya koyduktan sonra o Allah-u Teala'ya büyük bir sevgiyi duymalı ve Allah-u Teala'nın sevgisini edinmek için yol aramalıdır. Bütün bunlar Allah-u Teala'nın şükrüne dahildir. Bilginiz, Allah-u Teala'nın size verdiği bilgileri, nimetleri dolayısıyla bunları hatırlayınız ve bu lütuf Allah-u Teala tarafından verilmiştir. Her mükafat Allah-u Teala tarafından verilmiştir. Bunun için bunun farkında olmak bile yine şükürdür. Ondan sonra sözlü olarak Allah-u Teala'nın mükafatlarını dilinizle söylemektir. Bu mükafatların karşılığı sözlerinizle Allah-u Teala'ya şükretmeniz gerekir. Bu mükafatları Allah-u Teala'nın mükafatlarının öylesine şükretmelisiniz ki Allah-u Teala'nın rızasını bu yolla kazanmanız gerekir. Bunu aramanız gerekir. Bunun sonucu bu şekilde davrandığınızda Allah-u Teala'ya yaptığı şükürlerden dolayı o kişiyi Allah-u Teala'ya tamamen şükreden kişi yapar. Bunun sonucu olarak da böyle insanlar gerçek olarak Allah-u Teala şükrettiğinde Allah-u Teala onlara daha fazla nimet, daha fazla lütuflarını üzerlerine yağdırır. Allah-u Teala şöyle der: eğer siz bu yolla şükrederseniz lilizennekum, ben size daha da vereceğim der ve sizler daha da fazla alanlardan olacaksınız der. Bu nedenle insanlar bana yazdıklarında, mülakat esnasında bana haber verdiler ve calseye katılmadan dolayı son derece faydalandık ve bu göz nuru ancak her Ahmedi'nin bu daha öncesinden ziyade Allah-u Teala'ya boyun eğdiğinde devamlı olarak Allah-u Teala'ya gerçek ibadet yaptığında bu olur. Allah-u Teala'nın sevgisini çekmek için öncesinden daha fazla çaba sarf edilmelidir. Kişi mükafatların listesini yapmalı ve bu listeyi önünde tutmalıdır. Allah-u Teala'nın lütufları. Siz yaptığınız kişiliklerin, yaptığınız iyiliklerin üzerinde devamlı durmalı ve yaptıkları kötülükleri yazmalı ve kendileri bu kötülüklerden kurtulmalı için çaba sarf etmelidir. Bunun için enerjinizi ve gayretlerinizi ortaya koymanız gerekir. Allah-u Teala'nın mükafatlarını ve nimetlerini hatırlamanız gerekir. Bunları hatırlamak için diliniz daima Allah-u Teala'yı zikretmeli ve Allah-u Teala'yı hatırlayarak daha da ileriye gitmelisiniz. Ve ben hiçbir zaman yanlış olarak Allah-u Teala'nın mükafatlarını yanlış kullanmayacağım. Eğer siz bu ülkeye gelmişseniz
size daha iyi şartlar verilmişse ve size mali üstünlük sağlanmışsa, iyilik verilmişse mali olarak, bu mali şeyleri, mali iyilikleri Allah Teala'nın yolunda harcamanız gerekir, kötülükleri harcayacağına. Allah Teala'nın lütfuyla birçok kişiler var Amerika'da. Allah Teala onlara çok büyük mali üstünlük sağlamıştır. Aralarından bazıları açık kalplilikle cemaatin bir takım planlarına para harcamaktadırlar. Allah Teala onların paralarını ve onların ruhlarını bu ruhlarını artırsın ve Allah Teala daima Allah Teala'nın mükafatlarını hatırlamalarını ve karşılık olarak Allah Teala'nın yolunda çaba sarf etmelerini nasip etsin. Mali fedakarlıkları Allah Teala'ya şükretmeniz olarak zannetmeyiniz. Esas itibariyle sayısız gayretler sarf ederek Allah Teala'ya tamamen boyun eğiniz. Bu yerine getirilmesi gereken bir şeydir. Gerçek olarak Allah Teala'ya şükretmek için, Abdurrahman olmak için doğru olarak Allah Teala'ya ibadet etmek gerekir. Orada, Kanada'da daha az insanlar mali durumları Amerika'ya nazaran daha azdır. Esas itibariyle o kadar kişi mali bakımdan Amerika'dakilere göre daha azdır. Genel olarak konuştuğunuzda Kanada'daki mali fedakarlıklar Amerika'ya nazaran daha yücedir ve uygulama olarak zayıflıklar da vardır. Eğer Allah Teala'ya tam olarak şükrederseniz, bütün bu zayıflıkları giderirseniz, eğer bu Ahmedilerle Amerikalı veya Kanada'dakilerle Ahmedilerle ilgili olsun, dünyanın neresinde olursa olsun, onlar kesin olarak ve tamamen kendilerinde ilahi değişiklikler meydana getirdiğinde şükretmiş olurlar. Kadın olsun, erkek olsun, tamamen Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını kendilerine edindiklerinde ve sizler elinizden geldiği kadar bütün biatın şartlarına, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'la yaptığınız biat şartlarına yerine getirmedikçe Allah-u Teala'ya şükretmiş sayılmazsınız. Allah-u Teala her Ahmedi'yi bu seviyedeki şükürleri nasip etsin. Bu nedenle kendinizi ölçünüz ve etrafınızdakilerle, evinizdekilerle ne derece onların şükrettiklerine, etrafınızda bu seviyedeki şükürleri edinmiş misiniz? Buna bakınız. Eğer koca kadının haklarını yerine getirmiyorsa, belki diğer salih ameller işliyor olabilir ama o şükür etmiyor demektir. Allah Teala ona eş vermiştir, çocuklar vermiştir. Onların hakları kocanın sorumluluğudur. Bu öyle bir sorumluluktur ki Allah Teala onlara vermiştir. Bu öyle dünyevi bir sorumluluk değildir. Bu sorumluluk Allah Teala tarafından verilmiştir. Aynen, eğer hanım kocasının haklarını yerine getirmiyorsa, onlar da o zaman şükürsüzlüğü, Allah Teala'nın verdiği bu nimeti reddediyor demektir. Allah Teala'nın verdiği lütfu reddediyordur. Bunlar Allah Teala'ya şükredenler, etmeyenler listesinde olur. Bu nedenle her kişi, her evdeki kişiler kendi analizlerini yapmalıdırlar. Her seviyede, her söz ve ameller Allah Teala'nın rızasını kazanmak için olmalıdır. O gün gerçek olarak ve gerçek şartlarla Allah Teala'ya şükredenler olmalıdır. Sonuç olarak da hiçbir şekilde Allah Teala'nın mükafatları sonsuz olarak
hem manevi hem de maddi olarak mükafatlar yayacaktır. Sizin dünyadaki üstünlüğünüzün her şeyin sonu olduğunu düşünmeyiniz. Bir Ahmedi olarak manevi standartlarınızı da arttırmanız gerekir. दीनी तौर पर दुनियावी तौर पर सिर्फ दुनियावी पेशाइश Yine लेकिन अहमदी का फर्ज है उसको bana şükretmenizden de bahsetmek istiyorum. Ben Allah-u Teala'ya ilk önce şükürlerimi belirtmek istiyorum. O vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a öyle bir cemaat vermiş ve öyle bir cemaat vermiştir ki onlar hilafete bağlı olan bir cemaattir. ये भी ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं खुदा ताला Samimiyet ve bağlılık ilişkileri अलैहिस्सलाम ile kişiler direkt olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde olanlar, onların samimiyet ve bağlılıkları ile vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu samimiyetleri gördüklerinde ben hayret ettim demişti. से बराह रास्त Bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriydi. Bu nedenle bu samimi ve bağlılık hayret edici bir durumda olup 115 yıl önce başlayan bu bağlılık bugün bile halen ortadadır ve bu samimiyet ve bağlılığın hiçbir zaman ölmesine izin vermeyiniz. Bunun devam etmesine, çocuklarınızda ve gelecek nesillerinizde de devam etmesi için çaba sarf ediniz. Samimiyet ve bağlılık Allah-u Teala'ya şükür ve onun övgüsüyle sona erdiğinde inşallah gelecek halifeler de cemaatin üyeleri de bir nevi cemaatin üyelerinin fikirlerini Allah-u Teala'ya düşüncelerini Allah-u Teala'ya şükretmek çekecektir ve bu da Allah-u Teala'nın lütuflarının devamlı olarak nesilden nesile gelmesine neden olacaklardır. मुतवज्जह करने वाला होना चाहिए ताकि खिलाफत से ताल्लुक Bu nedenle ben de söylediğim gibi ben Allah-u Teala'ya şükretmekteyim करने वाला रिश्ता ve şükürlerimi bildirmekteyim. कायम होता चला जाए। O bu başarı ve samimiyeti cemaatte tesis etmiştir. Dünyanın neresine, hangi köşesine giderseniz gidersiniz, bu samimiyet ve bağlılık her Ahmetli'de görülmektedir. Ben bu samimiyeti Amerika'da ve Kanada turlarımda gördüm. Yaşlılarda, çocuklarda, kadınlar arasında, erkekler arasında, gençlerde ve yaşlılarda gördüm bu bağlılığı ve samimiyeti. उसके नज़ारे İnsanlar Amerika'da sadece maddi düşünceleri vardır ve onların dinle ilişkileri yoktur diye düşünürler. Fakat मर्दों में भी और औरतों में samimiyet ve bağlılığı Amerika'da gördüğüm Amerika'daki Ahmedilerde ve bu turlarda yaptığım samimiyet çalışanlar arasında, gençler arasında ve gençler benimle beraber olanlar yolculuğum esnasında benimle beraber olanlar arasında hiç işlerini düşünmeyenler ve bana bildirdiklerine göre biz yeni bir işe başladık. Fakat sizinle tanışmak için, calsa için biz zaman alamadık ve bize izin vermediler. Onun için işlerimizi bıraktık. Allahü Teala onlara kolaylık versin, Allahü Teala böyle insanlara. Ve onların samimiyetlerinde, kişisel hayatlarında her açıdan Allah-u Teala onları lütuflandırsın. Bu samimiyet, bu bağlılık kişiyi Allah-u Teala'ya şükretmeye götürür. Ben bunun yanında öyle insanlara şükretmek istiyorum. Bağlılıkla, samimiyetle kendi görevlerini değişik departmanlarda işlerini yapanlar, ayrıca cemaatin casasına Amerika ve Kanada casasına katılanlara da teşekkür ediyorum ve bizler onlara teşekkür ve dua etmeliyiz. Allah-u Teala onlara öylesine muamele yapsın ki onların sıkıntıları, problemleri barış, huzur içerisinde ve nimetler onların üzerine yağsın ve onlar dine daha fazla, öncesinden daha fazla hizmet etmeyi nasip etsin ve daha da onların dikkatleri buna doğru çekilsin. Ben Amerika'da farklı
şehirlere gittim. Kesin olarak, kararlı olarak söylüyorum ki bütün her yerde eski Ahmediler çok samimiyet ve bağlılığı gösterdiler. Dışarıdan gelenler ve oraya yerleşenler de samimiyeti ortaya koydular. Ben bütün bu insanların dikkatlerini bir kere daha çekmek istiyorum. Sizin şükürleriniz, sizin Allah Teala'nın nimetlerini çekmeniz ancak tam olarak ifadeleriniz, samimiyetiniz, bağlılığınız gerçek olduğunda ancak bunları çekebilirsiniz Allah Teala'dan. Sizler bunu Allah Teala'nın zikrine dönüştürürseniz ve en yüce ibadetin, Allah Teala'ya ibadete en yüce seviyeye ulaştığınızda, ona ibadette en yüce seviyenizde olduğunda, bunun şükrün en yücesinde oluştuğunuzda, zamanın halifesi ve cemaatin üyeleri böylece Allah Teala'nın abid, yani Allah Teala'nın gerçek hizmetçileri olduğunda Allah Teala'ya hepimiz şükürlerimizi eda etmeliyiz. Bu nedenle Amerika'da gençler arasında farklı seviyelerde, hayatın farklı seviyelerinde ve İslam'ın gerçek mesajını iyileştirmek için onların dikkatlerini bu turda daha fazla gördüm. Onlar iyi ilişkiler kurdular. Fakat unutmayınız ki belli bir amaçla olmamalıdır. Bizler herhangi bir dünyevi faydalar sağlamak için yapmayalım. Bu ilişkilerin bir nedeni olmalıdır. Bizler bütün dünyayı aydınlatmalıyız. İslamiyet'in gerçek talimatlarıyla bütün dünyayı aydınlatmalı ve bütün dünyayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altına getirmeliyiz. Onları bayrağı altında toplamalıyız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ayrıca gazetecilerle ve CNN temsilcileriyle konuştum. Onlar İslamiyet'in Amerika'da nasıl yayılacağını sordular. Bu ancak Ahmediye cemaati vasıtasıyla dedim. Bu sadece Amerika'da değil, bütün dünyada olmalıdır. Çünkü bu aşırılık değildir. Bilakis kalpleri kazanmakla kazanacaktır ve gerçek İslamiyet'in gerçek talimatlarını tanıtmakla olacaktır. Bizim gençlerimiz, kadınlarımız, kızlarımız, yaşlılarımız bütün bağlılıkla, hilafete, sevgiyle bağlılıkla bu ilişkileri ortaya koymalıdır. Unutmamalıdır ki bizim amacımız dünyevi amaçlar değildir. Bütün ilişkiler, dünyevi ilişkiler, bütün yaptığımız konuların kökü İslamiyet'in başarısı olmalıdır. Bu ancak hangi noktada ortaya çıkabilir? Bizler gerçek olarak, samimi olarak, bağlı olarak Rabbimize gösterdiğimizde, bu samimi ilişkiyi gösterdiğimizde olacaktır. Normal olarak dünyevi liderlere veya başka birine hitap ettiğimde aynı şeyi söyledim. Bizim gerçek amacımız budur dedim onlara. Ve toplu olarak veya bütün olarak İngiltere, bütün Amerika turu çok faydalıydı. Allah Teala bunların meyvelerini daha ileride de bizlere nasip etsin. Bazı yerlerde yeni merkezler, yeni camiler açıldı. Allah Teala'nın lütfuyla. Amerika cemaati ayrıca camilerin kurulmasına daha fazla dikkat sarf etmektedirler. Onlar buna devam etmelidirler. İkinci mesele, ilerleyen ülkeler sadece bizler bunu yaptık. Esas itibariyle ne eksiklikleri varsa onlara da dikkat etmelidirler. Bu nedenle eksikliklere, yanlışlara bakmalı ve ondan sonra gerçek yönler ve gerçek hidayet ancak o zaman alınabilir. Calsa günlerinde özellikle ister Amerika'da olsun, Kanada'da olsun hangi eksiklikler varsa onlara kırmızı defterde yazılmalıdır. Eğer kırmızı defter yoksa orada
bütün bu eksiklikler oraya yazılmalıdır. Örneğin Amerika'da जलसे के दिनों में ben खास तौर पर onlara bütün dünyaya hatırlatmaktayım. Belli siyasi, ekonomik ve mali şartlar ortaya çıkabilir इन कमियों का जिक्र हो ve मसलन अमेरिका में मैं अरसे से दुनिया को इशार कर रहा हूँ belli evlerinizde bir takım rızıklar olmalıdır. Herhangi bir problem olduğunda, ortaya çıktığında Amerika'da doğal felaketler vardır, fırtınalar vesaire. Nerede camiler varsa, merkezler varsa orada bu çeşit yerler olmalıdır ve su olmalıdır. Bu olmaksızın hayat devam ettirilemez. Amerika'daydım. Biz Harrisburg'a gittik. Tayfun vardı, hurakan vardı, fırtına çıkmıştı. ऐसे इंतजाम होने चाहिए Elektrik bütün camide ve etrafındaki yerde elektrik ve su yoktu, yiyecek yoktu. Orada jeneratör olmalıdır esas olarak. तूफान आया Ve derhal elektrik geri gelmeli ve suyun sağlanması da yerine getirilmedir. Bu Allah Teala'nın belki ilahi bir kaderidir. Bazı insanların inancı जमाती इमारत को bu Allah Teala'dandır diye inanmaktadırlar. İlk önce bir uyarıdır. Bu bir uyarı olarak zikredilmiştir. शायद Belki ये इलाही तकदीर भी हो daha kötülükler olabilir fakat Allah Teala bunu geciktirmiştir. Allah Teala daha iyi bilir. Fakat biz rızkımızı tam olarak neredeyse belli bir derecede bu yiyecekleri kendimiz toplamalıyız. Şimdi Kanada'ya gelelim. Belki ben hutbeyi Kanada'da veriyorum ama Amerika ile ilgili olarak konuşuyorum diye düşünebilirler. Ben bütün övgülerin Allah Teala bütün Amerika ile ilgili olarak konuştum. Bazı konular hem Amerika hem de Kanada ile ilgilidir. Esas olarak bütün cemaatle ilgilidir. Onun için hepimiz Allah Teala'ya şükretmeliyiz ve Allah Teala ile ilişki kurmalıyız. तारीफें या नकाइस अमेरिका के बयान हो गए आपको एक बयान कर देता हूँ Bu sadece Kanada ve Amerika ile değil, bütün cemaatin, dünyadaki bütün cemaatlerle ilgilidir. Allah Teala ile ilişki kurmalıdır. Ben bunu devamlı olarak söylemekteyim. İkinci olarak yine zikrettiğim gibi bu samimiyet ve bağlılık Kanada'da da görülmüştür. Ben hala burada görmekteyim. Buraya geldiğim günden beri bunu görmekteyim. O gün बार बार मैं कहता रहता हूँ bir hanım, Amerika'dan gelen bir hanım, Pakistan'dan gelmiş. Amerika'dan bir telefon aldı ve Amerika'daki karşılama mı daha iyiydi burada mı? Kanada, Amerika'yı geride bıraktık çok bu nedenle. और ये गजीदा Fakat bu olacaktı. Siz büyük cemaatiniz daha büyüktür. Sizi Peace Village'de herkes daha fazla orada bir cami de var. Burada hoş geldiniz önemli değildir. Aslında Allah Teala'ya şükretme konusunu göz önünde tutmak gerekir. Allah Teala bu yeri bize verdi ve Allah Teala sizi buraya bir yerde yaşamak ve orada bir cami verdi size. Bu camiyi doldurunuz. O zaman gerçek olarak caminin güzelliğini ve Allah Teala şükrü ortaya koyarsınız. Normal olarak yaşlılar gelirler çünkü onlar emeklidirler. Günde 5 vakit gelirler ve gerçek amaç çocuklar ve gençler gerçek ibadetin amacını anlamalı ve cemaati ve camileri doldurmalıdırlar. Cemaatin şartlarını yerine getirmelidirler. Kızlar, bu toplumda kadınlar ve genç kızlar kendi terbiyelerine ve değerlerine dikkat etmelidirler. Burada yaşayanlar, gençler de kendi değerlerine dikkat etmeli ve bu toplumda boğulmamalıdırlar. Siz bu amaca bu amaçları kazanmak için gayret ettiğinizde
gerçek olarak Allah-u Teala'ya şükretmişlerden sayılırsınız. Aksi halde sadece sloganı atmak veya ellerinizde hoş geldiniz demek hiçbir şekilde gerçek amaçlarınızı ortaya koyamazsınız. Tabii ki bu bir şükürün bir ifadesidir ama esas amaç ortaya konulamaz. Buradaki yerel insanlar ve siyasetçiler benimle karşılaştılar. Onlar olumlu olarak etkilendiler ve bazıları kendi cemaatinizden gurur duyunuz dediler bana. Bu çeşit cemaatte insanlar vardır. Onlar kanunlara uyanlar ve Allah Teala'nın lütfuyla biz bunları karşıladık. Onlar dünyevi açıdan bakmaktadırlar ve onlar kendi açılarından görmektedirler. Her neyse biz olaylara bize Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği açıdan bakmalıyız olaylara. Bizler öyle açıdan bakmalıyız ki Kur'an-ı Kerim'in talimatlarının ışığında bakmalıyız ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bize açıkladığı şekilde bakmalıyız olaylara. Bizler kendi standartlarımızı, değerlerimizi ve dinimizin değerlerini yükseltmeliyiz. Yoksa bu dünyevi insanların değerlerinden değil Allah Teala'nın değerlendiği şekilde yapmalıyız. Söylediğim gibi Allah Teala'ya şükretmekle olacaktır ve otoriteyi Kur'an-ı Kerim'in otoritesini kabul ederek kendimize onu hayatımıza edinmeliyiz. Bir yer edinmeliyiz bunda hayatımızda. Bu nedenle dünyevi ve dünyanın insanlarına bakmayınız. Bilakis yukarıya bakınız. Göklerin sahibine bakınız. Bu olduğunda ancak bizler gerçek olarak şükredenlerden oluruz. Ondan sonra sizin hoş geldiniz demek sloganınız, her ameliniz Allah Teala'nın rızasını çekecektir. Allah Teala'nın lütfuyla olumlu sonuçlar çıkmıştır. Hem Amerika'da hem de Kanada'da olumlu neticeler ortaya çıkmıştır. Amerika'dan bazı gençler bana yazmaktadır. Hem burada şu an hem Kanada'da hem de Amerika'da doğan çocukların mektupları vardır. Kızlar, hanımlar bana yazmaktadır. Ve kadının o terbiyesi ve terbiyesiyle ilgili olarak biz tesettürün önemini anladık şimdi. Bizler bir Ahmedi kadının durumunu anladık. Genç erkeklerde biz anladık. Biz namazın önemini anladık. Bazı kızlar biz hiçbir zaman tesettür yapamayacağız diye düşünüyorduk toplumda. Fakat biz size geldiğimizde ve tesettürle size geldiğimizde, sizi dinlediğimizde hiçbir şekilde biz tesettürümüzü çıkartmayacağız. İşte bu yolda bu düşüncenin kesin olarak onlarda kalmasını nasip etsin. Ve bütün bu kızların söz verdiği gibi kendi terbiyelerini ve kutsal durumlarını korumasını nasip etsin. Bazı kişiler namazda bize katılmaktadırlar ve hiçbir zaman bunları da kendi mektuplarında yazmaktadırlar. Bütün bunlar bizi Allah-u Teala'ya şükretmeye götürür. O Allah-u Teala kalplere hakimdir ve onun kalpleri değiştirmeye gücü vardır ve insanların dillerine hakimiyeti vardır Allah-u Teala'nın. Allah-u Teala bütün bu genç kızların, genç erkeklerin halifenin talimatlarının arkasına gelmesine ve bu yollara eğilmeleri ve kararla onlar karar vermişler ve ayağa kalkarak bu durumlarını korumuşlardır. Birkaç gün önce birkaç kere onlar tereddüt içindeydiler fakat bu değişiklik onların kalplerinde ola geldi Allah-u Teala tarafından.
Ve bu insanlar şimdi Allah-u Teala'ya şükretmelidirler. Bu biatlarından dolayı, bu sözlerinden dolayı. Bu kendilerindeki ilahi değişiklikleri kendilerinde ebediyen olması için dua etsinler ve devamlı olarak Allah-u Teala'ya şükretmelidirler, boyun eğmelidirler ve bu kaliteler her zaman kendilerinde kalması için şükretmelidirler ve dua etmelidirler ve kadında olsun, erkekte olsun değişiklikler, bu ilahi değişikliklerle daima bu değişiklikleri kendilerinde hayatları boyunca saklamaya devam etsinler. Daha önceden kocaların dikkatlerini ve karılarının dikkatlerini, kocalarının haklarında dikkatlerini çekmiştim. Birbirleriyle güvenç atmosferi kurmasını söylemiştim. Bugünlerde bu evlilikler ve evler bozulmaktadır. Bunlar birbirlerine güvenmemekten dolayıdır. Onlar arasında gerçek olarak davranılması gerekir. Koca ve karı karşılıklı dürüstlük ve anlaşma ile beraberce yaşamalıdırlar. Eğer onlar anne ve babalarının kararıyla evlenmişlerse kızlar, erkekler birbirlerinin hayatlarını mahvetmemelidirler. Onlar açıkça anne ve babalarına biz bununla evlenmek istemiyoruz, başka yerde evlenmek istiyoruz demelidirler. Bu noktayı düşününüz. Evlilikte, İslamiyet'te evlilik dürüstlük üzerine kurulmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem erkek için 4 kaliteden bahseder. Onun dinine bakınız, onun güzelliğine bakmayınız, parasına bakmayınız, aile durumuna bakmayınız, onların maneviyatına bakınız der. Erkekler bu şekilde dini kızla evlenmek isterse kendisinin de dindar olması gerekir. Ben farklı hutbemde bahsetmiştim. Eğer kızlar ve erkekler dindar iseler ondan sonra gerçek mutluluk ve gerçek şükür ortadadır. Burada Ahmediye Müslüman Cemaati'nin kuruluşunun amacı da budur zaten. Daima unutmayınız ki bizim kuruluşumuz ve dünyevi işlere üzerine kurulmamıştır. Buradaki özgür cemaatten etkilenmeyin. Böylece hayatınız paramparça olur. Dünyanın insanların mutlu olduğunu zannetmeyiniz. Bu geçici dünyada insanlar kısa bir müddet içerisinde mutludurlar. Ondan sonra onların sonucu huzursuzluk olacaktır. Kendi düşüncelerinizi tertemiz yapınız ve öyle ki Allah-u Teala'yı mutlu eden değişiklikler olsun. Yine söylediğim gibi daha önceden de dünyevi açıdan Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok aileler arasında, birçok evlerde şimdi daha iyi şartlardadır. Bu Allah-u Teala'nın lütfunu daima hatırlayınız. Kendinizi dünyanın parlaklığında kaybetmeyiniz. Daima unutmayınız ki bu nimetleri Allah-u Teala vermektedir. Daima temellerinizi unutmayınız. Daima prensiplerinizi unutmayınız. Daima geçmişinizi aklınıza tutunuz ve Allah-u Teala'nın lütuflarına bakın. O size neler vermiştir. Bunlar nelerdir? Bu açıdan baktığınızda Allah-u Teala'ya daha çok şükretmeniz haline gelir. Gerçek mümin, gerçek mümin ve Ahmedi bu noktaları göz önünde tutarak Allah-u Teala'ya şükreder. Eğer şimdi bu şükür üzerinde çalışırsanız kardeşleriniz arasında, akrabalarınız arasında var olan kızgınlık, kıskançlık yok olup gidecektir. Bunları gidermeye çalışırız. Bunları arasını bulmaya giderseniz Allah-u Teala'nın lütfunu
çekmiş olursunuz. Bu öyle bir noktadır ki kişiye Allah-u Teala kişiler Allah-u Teala'ya şükreder. Bütün üyeler bu noktaları unutmamalıdırlar. Evimden bu toplumda evimden dışarıya çıktığımda geniş sayıda gençler sokaklarda bakıyordu. Burada selam ve nare tekbir gördüm. Bu atmosfer, selam, slogan yükseltmek, atmak, bu ilahi bir hayatın işaretidir. Sadece bunu görünüşte bir selam ve nara değil, gerçek selam ve gerçek nara olsun ki hem buradaki hayatınızı hem de ahiret hayatınızı düzeltiniz. Gençler de nare-i tekbir demektedirler ve annelerine samimiyeti göstermektedirler. Bu arzu gençler arasında daha fazla görülmektedir. Bu arzuyu tutmak için gayret sarf ediniz ve siziniz ve sizin çocuklarınız arasında bu arzu gelişsin ve bunu gerçek nuru, gerçek ruhu edininiz. Çocuklarınıza bunu açıklayınız. Gerçek selam ve gerçek nara. Bunu açıklayınız. Bu gerçek bir ruh haline gelecektir. Yaşlıların davranışları Allah-u Teala'nın rızası için ortaya konulduğunda bu gerçekleşecektir. Allah-u Teala'nın hakkı ve kardeşlerinizin haklarını yerine getirdiğinizde bu gerçekleşecektir. Herkes bu sorumlulukları anlaması gerekir. Yine dikkatlerinizi başka bir noktaya çekmek istiyorum. Daha önce de söylediğim gibi bu sadece Amerika için değildir bu mesele. Esas itibariyle sizin içindir, Kanada içindir. Sizler eksikliklerinize bakınız, bir liste yapınız ve bütün bu eksiklikleri yazınız kırmızı deftere. Gelecek yıl programlarda dikkat ediniz. Birçok şikayetler aldım. Şurada eksiklik vardı, şurada yiyeceklerde, hanımlar tarafında, davranışlarda vesaire eksiklikler olduğunu bana yazdılar şikayet olarak. Bir nokta var ki Jalsa'nın havasını bozdu. Hemen hemen 3 gün ses düzeninde bozukluk vardır. Uzun zamandan beri Jalsa'yı siz uzun zamandan beri yapmaktasınız. Niçin ses problemi hala bulunmaktadır? Biz hata yaptık veya şu oldu, şu değildi, bu yeterli değildir. Siz nedenini araştırınız. Bu problem nedir? Böylece bu problemler tekrar ortaya çıkmasın. Ben bazı idarecilerin birbirleriyle uyum içinde olmadığını ve aralarında ilişki olmadığını görmekteyim. Onun için bunlar ortaya çıkmıştır. Eğer burada karşılıklı anlaşma yoksa nimet de yoktur. Hiç şüphesiz samimiyet vardır tabii ki cemaatte. Fakat idareciler de aralarındaki ilişkilere baksınlar. Hangi niyetle işlerini yapmaktadırlar onlar? Bu nedenle emir sahip buna bakmalıdır ve ayrıca gereksiz olarak her kişiye güvenmemelidir. Gereksiz olarak. Ben o gün hanımların calsasında da zikrettim. Eğer burada yapılmaması daha iyidir. Ben esas itibariyle düşünmekteydim. Eğer idareciler buradaki işi yapmıyorsa o zaman Amerika'daki calsa sadece Amerika'da olsun, yoksa Kanada'da olmasın. Sizin masraflarınız az olacak, daha az problem olacaktır. Ve dikkatler her iki ülkenin de kendisini ıslah etmeye dikkatlerini çekeceklerdir. Her neyse ben cemaatin
Kanada cemaatinin üyelerinin samimiyetini gördüğümde başka bir idarecilerin reforma olması için fırsat vereyim dedim. Sadece dünya akıllarında olan idareciler özellikle reforma edilmeli ve kendilerini analize etmelidirler. Başkalarının onlara söylemesine gerek yoktur. Eğer hizmet etmeye devam etmek istiyorlarsa kadınlar ve erkekler arasında daima akıllarınızda tutmanız gereken şey bu ilahi bir niyet ve sizin iyi niyetiniz işlerinize götürür. Bencillik ve aranızdaki anlaşmazlık hem sizin çalışmalarınızı bozacak hem de gelecek nesillerinizi harap edecektir. Allah Teala sizin nimetlerinizi alın ve Allah Teala'nın gazabına uğrayanlardan olmayın. Yeni nesillere de büyüklerin iyi taraflarına bakın. Onların kötü taraflarına bakmayınız. Sizin onların yaptıkları her iyi işlere bakınız. Bu nedenle iyi şeylere bakınız ve aklınız daima onlara doğru olmalıdır. Özellikle gençler ilişkilerinizde elhamdülillah Kanada'da daha iyi gördüm. Onlar geçmiş ilişkilerini tutmakta ve onlar daha iyi ve hatta bu sefer daha yüce insanlarla ilişkiler kurulmuştur. Allah-u Teala bunlardan olumlu neticeleri çıkarmasını nasip etsin, çıkılmasını nasip etsin. Ve yine söylediğim gibi bu gençlerin gayretlerinden dolayıdır. Hem Amerika'da hem de Kanada'da özellikle Amerika'da gençler daha fazla çalışmışlardır. Sizin ilişkileriniz, davranışlarınızla her Ahmedi çaba sarf etmeli ve bu öylesine yerine getirilmelidir ki bu öylesine devam etmelidir ki Ahmediyet, gerçek İslam mesajın yeni yolları açılmalı ve gerçek olarak bizim amacımız da zaten budur. Bunu yerine getirmek için her Ahmedi gayret sarf etmelidir. Bu olduğunda Allah-u Teala'ya olan gerçek şükür ortaya konulmuş ve gerçek olarak yerine getirilmiş olacaktır. Sadece geçici olarak samimiyeti yerine getirmek, geçici olarak ışıklar yakılması, görev yapmak, yolları doldurmak geçici olarak bu şükür değildir. Ayrıca halifenin her emrini yerine getirmek gerekir. Eğer kesin olarak biz karar verirsek hiçbir şekilde hiçbir şey bize zor gelmeyecektir. İlerleyen toplumlarda değişiklikler, evrimler hiçbir zaman zor değildir. Onların davranışlarına bakınız. Sizin düşünce yolunuzu değiştirmeniz gerekir. Onlara baktığınızda bu bizim için dünyada evrim getirmenin kaynağı haline gelecektir. Hepinizin hayatlarınızı bu şekilde düşünmekle geçirmenizi nasip olsun. Allah-u Teala bana da cemaatin haklarını, bana verilen bu hakları da yerine getirmeyi bana nasip etsin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi
سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله